Ruoi hmang pha ta lo hai ta dingin, ṭawngṭai pekna, thi sungkuo hai ta dingin, hun ama hun lang ta. Val upa hai kha, chawp le chilin ko cheu a, tukum 2025 sungin, Muolhoi khuo kha iengzam maw ei thi ta. 32 hai ta dingin, ṭawngṭai pekna hun hung nei sien la ṭha a tih. Le ama hun ei pek ni raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Hnuoi le van siemtu, i zarin Sikpui Ruoi hun ṭhuoi tlunga kan um nawk ta leiin Pa, a tharin lawmthu kan hril che a nih. Hun le ni, kum le thla hai tam tak liem ta inthokin nangin Hmar nauhai i mi lo ṭhuoi a, i mi lo dawm a, i mi chel a, i mi enkawl bawk a. Chuongchun ṭhang tam tak liem ta hung khawma, vawisun lei ṭhatna zar i mi lan zo tir lei khawmin Pa, lawmthu kan hril che a nih e. Hmar nauhai mi enkawl dan hai dam, pi le pu hun le ni liem ta a, hieng hun hai an lo hmang dan hai dam, lekha kan tiem a, kan hriet a, kan mitin hmu phak naw sien la khawm, chuong hun hai ṭhatna zar kan zona hai lei khawmin lawmthu kan hril che a, vawisun hun a hun chawimawina kan inhlan che a nih. Kan hun hmang hin Lal Isu nang ropui tak la, a mi ṭhuoitu le mi enkawltu le hmangai taka mi enkawltu nang chawimawina tharin vawitukin hung um rawh. Vawituk hunin Lalpa kan khawtlanga, vawituk hun hang hmang ve thei ta lo, thina leia van tieng mi lo chawlsan ta hai po po an sung le kuo hai ta dingin Lalpa i lunginsietna i thlamuongna tharin kan ngen pek a. Ne thina hi a na em el a. Mihriem ṭawng le mihriem hriet dana sukdam thei a ni naw a. Chuleiin lunginsiet takin thina natna tuortuhai sungkuo, lungngaia ṭapin rumhai po po kuoma i sukdamna kut nangin suklang la. I thlamuongna mak tak el vawituk hunin Lalpa nangin tlungtir ding chen kan ngen che. Thlan khur thim tieng pang amanih thlir lo a, nangin inchawltirna hmun tieng, van hmun inhawi tieng thlir a, hi khawvel dam lai ni hun le ni ieng chen am kan hmang ding kan hriet nawh. I hun mi ruot pek ang peia Lalpa, nangma chawimawia, nangma tieng thlira hun le ni hai hmang thei dingin an kuoma, hnuoi le van Pathien, a min dintu Pathien kha vawituk huna inmak takin an kuoma inlar ding chen tanin kan ngen pek a nih e. Vawituk huna khawtlanga kan hotuhai remruotna le kei ṭhuoinain hi Sikpui Ruoi hun hai, tuin program hai, hun ser hai kan hang hmang mek a hin Lalpa, kan ta dinga tuortu Lal Isu chawimawiin um sien la. Kan khawtlang min dintu le min vengtu, min enkawltu Lal Isu chawimawiin um sien la. Chu ding chun hun hmangtu dinghai po po khawm i kuta tharin kan inhlan a. Kan hun hi nangin nei la, nangin mi kei ṭhuoi ding chein, ropui le chawimawina thara inhlan zing pumin Isu Krista hmingin a tharin kan hnik che. Amen. Chawimawina thilpek neitu dingin nunghak Zerina Gangte hung sien la, felicitation program a hmang zo cherin ei khuollien inzaum takin thuhril tawi hun ei pek ding a nih a, ama hun hung lak nghal ding a nih. Kum 2025 Sikpui Ruoi Muolhoi khaw sunga hun ser hmang dinga hung tuoi po po in rengin Sikpui Ruoi chibai a hmasan kan buk cheu a. Muolhoi Village Council-in tukum kum 2025 Sikpui Ruoi hmang dan ding a ngaituoin a rel lai khan, hieng neka puithu, hieng neka ṭhalem, hieng neka duksak taka hang hmang kha a nuom a, amiruokchu sum le pai thua harsatna tam tak a um leiin puithu taka hang hmang chun seng le so kha hung insang ding a ni leiin, vawituk khawm hieng ang hin zingkar hun sera hmang dingin a ri rung a. Kum iemani liem ta, kum li kum nga liem ta khan nuhmei pawl ṭhenkhatin Sikpui Ruoi hi a phur a zawng deuin kum tinin hmang ni sien la, Muolhoi khaw sunga a ṭha naw am a ni ti kha Muolhoi Village Council-a ngaituo dingin an hung pek a. Chu khawm chu Muolhoi Village Council chun a ngaituo a. Chuonghai khawm chu lungrila sie zingin, nei zingin, kum tina puithu taka hla ruoihai le function program lien taka hmang a nuom lai zingin harsatna sum le paia a um hlak lei khan ei nuom dan angin ei hang hmang thei naw. Vawituk khawm hin chuong ang deu chun hi hi hall sung chi te leka ei hang hmang thei a, amiruokchu hi hun ṭha le hun lawmum Pathienin a mi pek a, nikum khan tuolpara hin ei hmang a, zingkar program thoin vawituk chu insunga ei hang hmang a. Hieng ang hun ṭha mi petu ei Pa Pathien kuoma a hmasan lawmthu kan hril a. Field Station lawmna thilpek program MVC hun hang pek ei ta, annin puin hun la nghal ei sien la ṭha a tih. Pu Thanglura chanchin hi tlawm te hang hril ei tih. Ei khawtlang hi ei fel seng a. Dawng thlak a ni ti kha khawsungin a hmu dan ni leiin ama chunga hin thaw thei nei naw leiin Muolhoi Village Council chun vawituk hin Sikpui Ruoi ei hmang len zawmin ei lawm em leiin chawimawina a phu leiin Best Award khawsunga Muolhoi khawsunga hmun hnawk sukfai laia number 1 changtu a ni leiin ama hi ei hang pek a nih. Tuhin ei award tiemsukna, tiemlangna nei ei sien la, chu chun ama hung sien la, ei President le Secretary hun ei pek ni raw se. Chawimawina, Pu Darthanglur, khawtlang sukfaina kawnga i hmalakna hi MVC chun ropui le lu a ti a. Hma tieng pei khawm hmalakna hi thangtharhai ta dinga thil ṭha sukhmutu hung ni pei dingin ditsakna insang tak kan inhlan che. Muolhoi mipuiin kan ditsak che. Dated Muolhoi, December tarik 5, Sikpui Ruoi kum 2025. Village Secretary le Village President. Chawimawina. An lawm le khawsung thilpek ding chun chin angin inlang sien la khawm lawmna thil ei pek a ni ti kha ei hriet dingin ei hang suklang sa a nih. Pu Darthanglur dam vawng vawng la, hma tieng peia sin sunzawm ding le hriselna taksa le thlarau malsawmna dawng dingin MVC-in ditsakna an hlan che a nih. A sinthawna le rawngbawlna hi a lo pui khawp el a, vawitukin ka hmu chau a nih a, kei khawm hang suklang ei tih. 1989 inthoka 91 khan MVC member a hung ni ṭan a. Fe peiin VC member a nina khela ninahai OB changin Vice President, 1991-a inthoka 93, 91 to 93 chen kha Vice President a nih. Chun Joint Secretary sin hi, hi kum hin Upa S. Thuthang kha thi ni ka hriet a. 1993-a inthoka 97 chen kha Joint Secretary sin a chel a nih. Chu chau chu la ni loin Secretary sin 1998-a inthoka 2001 kum 4 sung Secretary sin a chel a nih. Chun a chel tak takna ṭum Secretary sin 2004-a inthoka 2025, chu chen iengkim chun 21. Nakie ta 1998-a inthoka 2001 ei lak chun kum 4 le kum 21 bel khawmin kum 25 Secretary sin a chel a nih. Chuleiin Thangsuo Puon le award hi chu a phu khawp el a, a lawmna ruoi khawm vawisun siem inla awm a nih. Khawsung ta dingin i ra ṭha tak hi ṭhangtharhaiin i dungzui pei dingin vawisun hin ditsakna i chang ruol ruolin thucha tlawmte ei hril chu ama le sunghai khawm an lawm ei hril a. Thangsuo Puon khawsung ta dinga chawimawina. Council Secretary sin kum 25 zet ringum taka i lo phur suok hi ropui le lawmum kan ti hle leiin vawisun tarik 5 December kum 2025 hin chawimawina kan inhlan che. Lalpan i hma ṭhuoi pei raw se. Upa Nicholas T. Thek, Pu Robert L. Tuolor, Joint Secretary. Ei kut beng khat lang beng. Khang khan um naw ni, a class an sang le ni. Le hma tieng pei khom ditsakna chang dingin ei hang ditsak ni raw se. Le lawmman award dong tlaka ei ruot, ei ngaihai tuhin VDP hai kha a po tieng khan duty um ta lo na sung lut vong inla. Buoina um naw um tak a na. Chuleiin chun hi tieng hnai deu inla lawmman ei sem ding a na. VDP deu lawmman ei sem ding a nih. In hriet kha VDP chu. An khat tawka ṭhek ṭhek pawl khan na. Chuleiin voituk khom hin VDP hai inthokin malsawmna, thana inthokin ei dong a, lang hril met ei tih. Hi ei pek dinghai hi blanket, a ṭha pa sawp ngai lo. A bal deu an le nisa ema hlap khawnga sin nawk pei thei. Kar hni ka kawl a, ka hril dawk chun 60 le ti vel an nia VDP hi. Pakhat ei pek chun a dang an lungawi naw ding ti leiin ei khuo sunga poimaw tak tak an um leiin ei khuo sunga pasal laia dam sawt tak kuoma pakhat pek ei ta. Nuhmei laia dam sawt tak chun tlangval pahni ei nei a. Chuonghai khom chu an sawl em leiin hlaw chun nei ni. Khawtlang, in tina nu le pa nei pek a ni zing lai khan vawisun hin an phu ni ti leiin pali ei hang sem dawk ding a nih. Chun, chu chau chu ni loin VDP in First President Upa Hlithang Hrangate kuoma memento hang pek nawk ding a nih. VDP kha lo ngir vong inla, Ṭhang a tih, ei hun a ni em leiin aw, VDP um po kha ngir inla, ṭhang a tih. Chun, award ei sem ding a nih a, a hmasa takin ei pek ding chu President a chanchin hang hril met ei tih. Upa Hlithang Hrangate lang ngir sien la. Saw tieng saw en rawh pa, saw tieng saw. Aw. Ama hi First President. 1964 khan Muolhoi-a VDP President nina lo chel a nih. Chun 58 a inthoka 64 chen kha Muolhoi LP School-a head teacher sin a thaw a nih. Tuhin kum 95 a ni a, in chunga hmu la kai thei a nih. Award a dawng ding hi thu khang tiem lang ei ta, chu chun secretary bawkin inhlanna nei sien la ṭhang a tih. Village Defence Party Muolhoi Haflong chawimawina ṭhuoitu hmasa Upa Hlithang Hrangate, kum 95 upa, Venghlui Muolhoi, kum 1964 khan VDP Muolhoi President hmasa tak niin khawsung ta dinga i theina popo hmanga hma i lo lakna hi hlu le ropui kan ti a. Ṭhangtharhai ta dinga khawtlang veng himna sin i lo thaw hi VDP chun kan theinghil nawh, kan theinghil thei nawh. I hringnun Lalpan huolhim zing dingin Sikpui Ruoi lawmna 2025 hin ditsakna kan inhlan che. Dated Muolhoi, the 5th December 2025. Pu Lallawmzuol Tuolor President, Pu Joseph Lalawithang Pulamte Secretary hi a nih. A ropui a nih. Hieng lai hun. Khawtlang ṭhuoitu le hi khawtlang hall-a Pathien kohranhai popo kuoma lawmna chibai ka buk a nih. Upahaiin mani inpak le sakhi ngal a iengkhawm a kawm naw an ti a. Ka chanchin sawt ka tin ka hril ding ni a ta. VDP sin ka lo thawna le hi khawtlang Defence Organizer sin a thaw danhai le Muolhoi khuo hi a la ropui hrang chan hieng tung a ni ti ni. Hi khawtlang le India le China buoi dinga insingsat 1964 khan VDP sin ka lo thaw a. Pu Sikhawtlang hi Defence Organizer sin a thaw ve a nih. Shillong-a headquarter Assam-in a hmang lai khan Defence Minister-in ram buoi ding leiin district tina le khuo tina mi VDP le President hai organization hai kona Minister-in a nei a. Dawihang takin Pu Khumte a hung a, Muolhoi-a kei Pu Sikhawtlang Defence Organizer hi a hung a, Tezpur-a Assam-a district po po-a VDP le Defence Organizer kha Defence Minister-in infuina ram buoi ding leiin a nei nawm a. Tezpur-a kan lo tlung khawm a, Defence Minister Shillong-a inthokin helicopter-in a hung vawng a. English le Hindi le Assamese ṭawngin a lecture a. A ropui khawp el, mani ram, mani khuo seng, fel tak le ṭha taka veng him ding ti a puong a nih. A ropui khawp el, buoina chu um lem ta naw. kan hung tir a, hi ei hall lai hin Pu Sikhawthangin hieng hin a ti a nih, a vision. Muolhoi khuo hi a la runpui hrang chan a ti hi chu dik tawng mang a ni ka. An dik a nih. Muolhoi hi a la ropui hrang chan. In 20 vel chau ka ni lai a, a ti a nih. Tuhin in 1000 le ka nei tam ta. A runpui hrang chan ti kha an dik a nih. Pastor ei tam ta. High school pali a um a, LP school pathum a um a, upa khawm ei tam ta, ṭhuoitu ei tam an ta. Pathien malsawmna ei dong a le ei khawtlang hin. Haflong khuo kawla khuo iemani zat a um a, Muolhoi anga ropui facility dong kohran biekin 12 umna a um naw, pastor tam tak umna a um naw, eini khuo hin ei chang a nih, ei ropui khawp el. Pu Sikhawthangin Muolhoi hi a la runpui hrang chan a ti kha thu dik a nih, a ropui ta khawp el a nih. Ei khuo hi MA, BA, officer bi tam tak ei lo um an ta. Malsawmna ropui ei dongna hi hang hril naw theiin ka hriet nawh. Upahaiin sakhi ngala iengkhawm a kawp naw an ti a, ka chanchin khawm ka zuk hril sa a ni chu. Hi hall-a hin District Council LP School a lo thaw a, head teacher hmasa tak ka nih. Chu lai chun sikul ṭin tawmin in kang hla phuk khawm kan sak a nih. Ka sikul naupanghai khawm Muolhoi-a iemani zat an um a, an la dam a nih. Officer iemani zat khawm an chan a nih. ABC hi an nuoi tak a na chu. ABC tiem naw chun MA officer ei ni thei naw, ti ro maw. An nuoi khawp el ka sin chu, ABC inchuktir a ni chu. Ana chu, ei khawtlanga hin ABC an thawk a, mi ropui tam tak ei um an ta. Pu Sikhawthangin Muolhoi a la runpui hrang chan ti kha a vision kha thu dik a nih. In kang hla ka sakpui a, ka sikul naupanghai. In a kang e, in a kang e, tho ro, tlan ro, mei, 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 tui la in, tui la in la buk ro. Kan chuktir a, sikul ṭin tawmin a solfa le a hla le kan thaw a, an hoi kan ti khawp el ka lai kan khawvel in hoi lai ding a ti. In 20 chau kha, tuhin in 1000 ei hang ni ta hi, Pathien malsawmna ei dong a nih ti hi ka zuk hril nawk ni raw se. Ei khuo sunga pasal laia upa tak Pu Ruolthangvung, Pu Ruolte. Ama hi tarik 1, thla 1, 1927-a pieng a nih. Tuhin kum 98 a ni a, kum tharin 99, kum 100 hnai vang an ta. Le a tupa hung a, lawm an ti hle a, tuhin hung pek sien la, pi hin, hi chau. Le nuhmei Lalkhawl Khawzawl, tuta Pu Lungawi a kuoma um. Ama hi kum 103 a mi dam pek a nih. Dam pei dingin ditsakna ei hlan a nih. Sungin hlawi pek khela VDP-in thawpui kan nei ta. A tawpna taka Pu Lalhmingsang, Infimate, Zion Veng a um. Vawisun in tling lo tlat lo khawm ni unla, Muolhoi khuo chun Lalpa Sikpui Kut ropui takin hmang thei naw unla khawm, a hun bek tiin inserna hun kan hung siem a. Chu chu kan sawrkar khawma mi hrepuiin chawlhai chen a mi pek leiin nangma zar a nih ti kan hrietin lawmthu kan hung hril che. Thei ang angin Lalpa kan khaw sunga chawimawina hai dam inhlanin, mi ṭhen ṭhen, mi tlawmngai bik dam, kum tienga upa dam, kan ṭhuoitu hmasahai theinghil loa, khang kan thilthawhai po po khawm kha nangman mi hrepui a, hi Sikpui Ruoiin a sawmsa, tlawmngaina dam, taimakna dam, ringumna dam le Lalpa chuongchun thuawinahai po po khawm nangman kan lungrila, ṭhangthar lungril peihai hin, hienghai sawmsa thei dingin nangin mal mi sawm a, mi hung hriet chier thei dingin ka hung ngen bawk che.